là, je vais faire la soudure de cette partie-là qui va être reliée au canon après. Et je vais la faire avec un poste à haute fréquence par induction. C'est-à-dire que je vais rougir le métal et je vais venir coller mon verre sur le métal. Voilà, ça va aller très vite, vous verrez. Ça rougit très vite. Alors, on met des pièces en cuivre et sur la partie iconique pour absorber la chaleur, pour éviter de la communiquer à la glace qui est de l'autre côté. Pour éviter qu'elle casse. Voilà. Mon métal est chaud, je vais venir coller le verre dessus. Progressivement, je vais descendre mon verre. S'étaler sur le verre. J'atteins à peu près une température de 950 à 1000 degrés. La haute fréquence et je vais faire ce qu'on appelle un recuit pour ramener l'ensemble à la température ambiante. Voilà, un recuit à la flamme. Et cela souvent en respectant une consigne d'un temps pendant un temps donné. C'est pas grave. C'est-à-dire que je maintiens mon verre à température. Le verre, lui, est mauvais conducteur, donc il va garder très longtemps la chaleur. Et le métal, lui, va vite refroidir. Donc, il faut que je fasse suivre le verre à la réfractation du métal. Voilà, donc je vais maintenir mon verre bien chaud. Et le métal, lui, va se figer, va revenir reprendre sa place. Si je ne fais pas cette opération-là, le verre va éclater. Progressivement, j'atténue la flamme. Notre activité est assez artisanale. C'est-à-dire que c'est encore le pilote qui va diriger son activité. Voilà, tout doucement, je le fais refroidir. Je vais le coiffer avec un petit chapeau en carrelage qui va permettre après au verre doucement de redescendre à la température ambiante. Alors je vais le chauffer, ça va être un petit four. Vous voyez, ça rayonne bien. C'est une matière spéciale, c'est du carrelage. Je fais l'amiante de temps en temps par l'industrie, mais je l'utilise en matériaux. Vous ne pas les voir? Non, c'est pas chaud. Par contre, ça rayonne bien à l'intérieur. Voilà. Bien coiffé. Voilà, la pièce est finie. Elle va se refroidir un moment et après je l'enlève et je ferai une autre pièce et ça. Voilà. Prenez la, c'est l'usure.